Oke, assalamualaikum. Kita kedatangan paket dari Alfarizi Laras Sport ya, dari Bandung. Ini isinya satu pucuk senapan angin. Mari kita unboxing ya. Super guys, mantap. Bisa panggilnya. Boleh kita pasang. Nah guys, kita tengok ini udah kepasang ya, tele sama ya tele aja sih. Kita coba powernya. Mantap nih. Tuh ngomi. Wow. Gila guys, mantap. Tadi tes mimisnya cocoknya pakai mimis JBS 13 grain ya, mantap.